tin-dorngh oc. Naaic mbuo nyei hoc-dauh, maiv dungx piatv tin-dorngh. Hipv^lu Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Hipv^lu Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Hoc-dauh gorngv taux gorngv maiv dungx piatv tin-dorngh. Naaiv hnangv nor, liuz Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo koi daaih fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic naaiv, yie doqc mbuo mangc jienv ninh gorngv, Hipv^lu Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc gorngv, Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv bieqc ninh hitv kuonx nyei dorngx wuov deix waac corc maiv gaengh jiex. Wuov nyungc oix zuqc faix fim nziex meih mbuo maaih haaix dauh mingh maiv taux. Naaiv daaih gorngv taux gorngv hitv kuonx dorngx naaic tin-dorngh oc. Yie mbuo haiz liuz kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor, mv baac ninh mbuo haiz nyei kuv fienx maiv tengx haaix nyungc ninh mbuo, weic zuqc haiz liuz ninh mbuo yaac maiv sienx. Ninh mbuo haiz nyei mv baac ninh mv sienx oc. Mbuo sienx nyei za'gengh duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei hitv kuonx dorngx. Wuov norm hitv kuonx dorngx se dongh Tin-Hungh gorngv, Weic naaiv yie qiex jiez ziouc kouv jienv, houv jienv gorngv, Ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie nyei hitv kuonx dorngx. Ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie oix bun ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, maiv gunv yiem ninh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh zoux ziangx gorngv mi'aqv, zoux ziangx gong mi'aqv. Weic zuqc yiem Ging-Sou maaih norm dorngx gorngv da'cietv wuov hnoi Tin-Hungh dingc njiec ninh nyei yietc zungv gong hitv kuonx. Aengx hnangv a'jang gorngv liuz wuov deix waac, Ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie nyei hitv kuonx dorngx. Haiz kuv fienx ndaangc wuov deix maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei hitv kuonx dorngx, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx waac. Mv baac maaih deix duqv bieqc nyei. Weic naaiv Tin-Hungh aengx dingc norm hnoi heuc ih hnoi. Nqa'haav lauh nyei Tin-Hungh longc Ndaawitv Hungh gorngv wuov norm hnoi hnangv gorngv jiex wuov deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac gengh mengh nyei, heuc yie mbuo haiz doz nyei mienh, heuc yie mbuo mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv meih nzie jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Ziouv longc Ziouv nyei waac zoux dang bun yie mbuo haih yangh duqv horpc jauv. Ziouv longc Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh hnangv benx yungz maengc nyei nyanc hopv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, gorngv nzengc hnangv Ziouv donv taux I^saa^laa^en Mienh, Ziouv lungh muonz zanc Ziouv dorh ninh mbuo hnangv douz nor, lungh hnoi zanc Ziouv dorh ninh mbuo hnangv mbuonx nor. Ninh mbuo yiem m'zing duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, duqv buatc Ziouv nyei hatc maaz. Mv baac Zaangc Diex, ninh mbuo mv sienx Ziouv. Weic naaic ninh mbuo yietc zungv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv nyei waac mengh nyei naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maaih camv nyei, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv deix baav yie mbuo nyei nzuih gorngv sienx, deix baav yie mbuo m'nqorngv-famv hiuv nyei, mv baac yie mbuo nyei hnyouv leih yietc ndorqc mv sienx yaac maaih nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv nyei waac Ging-Sou ih hnoi njaaux yie mbuo, bun yie mbuo ganh zaah yie mbuo nyei maengc, kauv yie mbuo ganh nyei maengc hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc kauv mangc gaax yie mbuo sienx fai maiv sienx, yie mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo nyei maengc yie mbuo haih piatv ziex nyungc. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo mv dungx piatv tin-dorngh. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc orqc, mbuo haih gengh haih piatv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Nyungc baav piatv naaic mv benx haaix nyungc. Mbuo piatv hnangv yie gorngv nor, nyungc baav mbuo piatv dangh hnangv naaic, i ziex buon naaic mbuo mv benx haaix nyungc. Nyungc baav mbuo piatv nor, mbuo korv-fiqv gorx, yaac korv-fiqv gorx, yie piatv liuz naaic gengh korv-fiqv haic. Nyungc baav naaic mbuo piatv nor, hoic zuqc mbuo nyei, hoic zuqc mbuo nyei orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Nyungc baav piatv naaic hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie mingh doqc sou orqc, yaac fih hnangv nyei, zinh ndaangc yie mingh zoux cing-jaa nor, caux jienv nyei dorn orqc, yie mbuo mingh piatv cie-ndaix. Piatv cie-ndaix nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo piatv yietc kang nor, dieh kang mbuo yaac piatv aqv. Mv zeiz gorngv yie mbuo piatv orqc, weic zuqc cie-ndaix ganh zaih daaih yie mbuo piatv. Yie mbuo yiem ndau Sacramento bieqc mingh taux ndiev North Carolina orqc, ninh cie-ndaix zaih mingh, mingh taux ndiev ninh mbuo cuotv mingh aqv. Yie mbuo piatv cie-ndaix mingh, yie mbuo taux wuov mangc jienv cie-ndaix daaih dengh koqv cuotv hnangv. Mv baac mbuo hiuv nyei orqc, mbuo zuqc bieqc ndaangc cie-ndaix liuz ninh mbuo mingh. Yie mbuo taux doix ziangh hoc nyei mv baac yie mbuo zuqc bieqc nziouv liuz nor cie-ndaix mingh mi'aqv, mangc jienv cie-ndaix cuotv. O, mv nzunc hnoi naaiv kouv aqv, zuqc ziangh muonz zueiz jienv cie-ndaix orqc. Zinh ndaangc naaic phone yaac mv maaih. Liuz zinh ndaangc naaic mv daan hnangv orqc, ninh mbuo yaac mv dorh yie mbuo bueix kaeqv biauv daaih ziangh muonz zueiz jienv wuov, cie-ndaix ciangv orqc, yie mbuo zuov. Piatv hnangv nor nor kouv nyei orqc, piatv cie-ndaix nor mbuo kouv nyei, zuqc ziangh muonz zuov. Naaiv mbuo orqc, maiv maaih haaix nyungc orqc, piatv mv deix naaiv yie gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo piatv ziex nyungc nyei. Mv baac mv maaih haaix nyungc ndongc mbuo piatv tin-dorngh nyei jaax-zinh jaaix jiex. Weic zuqc baamh mienh orqc, mbuo haih piatv tin-dorngh naaic weic buo nyungc orqc. Mbuo baamh mienh mbuo haih piatv tin-dorngh naaic, gengh hiev haic nyei jaax-zinh. Weic baamh mienh mv sienx Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo piatv tin-dorngh weic mbuo mv sienx. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic zuqc mbuo duqv seix liuz mueiz. Mv baac mbuo mv zien-zien sienx Tin-Hungh liuz mbuo cuotv Tin-Hungh. Mv deix buo nyungc naaiv bun mbuo piatv tin-dorngh, mbuo mangc nyei ih hnoi hnangv nor, doix-doic oc, doix-doic mienh piatv Ging-Sou, piatv tin-dorngh oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx fai mv ei fai mv zipv Tin-Hungh nyei waac, mv zipv Tin-Hungh. Yiem naaiv oc, Hipv^lu Mienh ninh dorh wuov zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux doix-doic ninh mbuo piatv. Mv baac doix-doic yaac maaih mienh muangx nyei. Yiem wuov fingx mienh oc, ninh mbuo maaih ziex ziux mienh, ziex million mienh cuotv, yietc zungv muangx nzengc. Zengc i dauh mienh muangx, Yo^su^waa caux Kaalepv ninh mbuo muangx. So doix-doic mienh naaic, maaih mienh haiz zien leiz, maaih mienh mv muangx camv nyei, mv baac maaih mienh yaac muangx fih hnangv nyei, maaih mienh yaac zipv nyei. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'feix zaang naaiv oc, gorngv taux hitv kuonx nyei dorngx. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv piatv hitv kuonx dorngx. Hitv kuonx nyei dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyungc hitv kuonx nyei dorngx nyei. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux hitv kuonx nor, maaih deix mienh mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor gorngv ih hnoi dingh gong hitv kuonx nor, naaiv mv zeiz. Ei Ging-Sou naaiv ih hnoi mv zeiz dingh gong hitv kuonx nyei hnoi. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, zuqc zoqc maaih da'yietv nyungc oc, mbuo buatc taux cing nyei da'yietv nyungc hitv kuonx naaic Tin-Hungh ninh hitv. Tin-Hungh ninh hitv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ninh hitv gorngv taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong, da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh hitv naaic mv zeiz gorngv ninh kouv daaih liuz ninh zuqc hitv, mv zeiz. Mv baac yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc naaic, Tin-Hungh nyei hitv kuonx naaic, ninh hitv jienv mangc ninh zeix nyei nyungc-nyungc gengh longx haic. Naaiv da'yietv jiex nyungc hitv. Naaic Tin-Hungh nyei hitv oc, ninh hitv daaih mangc ninh zeix nyungc-nyungc gengh longx haic. Ninh hitv mv zeiz gorngv ninh kouv, ninh hitv weic zuqc buangv hnyouv. Mbuo mienh hitv nor deix baav mbuo kouv oc, mv baac Tin-Hungh hitv naaic ninh buangv hnyouv dongh ninh zeix nyei. Da'nyeic nyungc hitv oc, Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv nor mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang oc, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo oc, juqv hnoi mbuo zoux gong, siec hnoi mbuo dingh gong. Dingh gong hnoi benx Sabbath, hnangv a'hnoi wuov hnoi oc benx Sabbath. Ninh mbuo hitv naaic dongh a'hnoi wuov hnoi. Janx-Iu naaic ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix naaic ninh mbuo hitv dongh a'hnoi wuov hnoi. Mv nyungc hitv naaic ninh mbuo hitv jienv weic zuqc ninh mbuo benx bun ninh mbuo buoqc zaangc ninh mbuo Tin-Hungh. Hitv jienv kuonx oc, mbuo buatc dingh gong hnoi naaic ninh mbuo mv haih mingh nzaaux zaangh, mv haih buov douz, mv haih zouv hnaangx, gengh mv haih zoux yietc nyungc cuotv liuz buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem dongh ninh mbuo loz-ngaengc waac I^saa^laa^en nyei fingx naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv baac weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo mv nyungc dingh gong naaiv ganh nyungc nyei, mv baac ih jaax hnoi oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu ninh zoux ziangx nyei gong. Yesu daic yiem nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx Yesu ninh zoux ziangx nyei gong. Ih zanc mbuo sienx nyei Yesu nyei mienh, mbuo hitv kuonx yiem Yesu. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Ih zanc hnoi oc, mbuo hitv kuonx yiem Yesu, mv baac mbuo daaih buoqc zaangc naaic, ih hnoi naaiv Yesu daic liuz pa'nangh nyei hnoi, fai gorngv Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, ih hnoi benx da'yietv hnoi oc. Yiem wuov Ging-Sou mbuo buatc taux ninh mbuo buoqc zaangc Yesu naaic, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih benx da'yietv hnoi ninh mbuo buoqc zaangc. Hnangv ih hnoi naaiv zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo buoqc zaangc yiem Sunday mv hnoi naaiv oc. Weic zuqc yiem mv hnoi naaiv Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, ih hnoi naaiv benx da'yietv wuov hnoi oc. Mbuo mangc mbuo nyei calendar fai nor, mbuo buatc oc, Sunday naaic benx da'yietv wuov hnoi, liuz mbuo saauv jienv mingh oc. Hnangv nor dingh gong nyei hnoi naaic benx da'cietv hnoi, benx Sabbath, benx Saturday naaic. Hnangv nor mbuo mangc taux naaiv, zorqv mbuo mangc naaic nor mbuo yaac hiuv duqv mi'aqv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mienh mbuo gorngv taux nyei, naaiv ninh gorngv taux gorngv hitv naaic, mv baac ih zanc naaiv oc, Hipv^lu gorngv taux norm hitv kuonx aqv. Yie gorngv taux da'feix wuov nyungc hitv. Mbuo buatc Yesu, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz ninh hitv, buangv hnyouv mv zeiz kouv. I^saa^laa^en Mienh zuqc hitv jienv mv duqv zoux yietc nyungc buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov deic-bung-huaang. Liuz mbuo sienx Yesu mienh oc, ih zanc mbuo hitv kuonx yiem Yesu, yiem Yesu zoux nyei gong, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo daaih buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz nangh daaih. Mv baac Hipv^lu Sou gorngv taux yietc liuz hitv nyei dorngx oc, hitv kuonx nyei dorngx naaiv ninh gorngv taux tin-dorngh. Mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh mbuo mangc mv duqv taux dongh mbuo bieqc norm dorngx, mbuo dongh hitv yietc liuz nyei dorngx. Weic naaiv oc, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo kouv nyei, mv baac mbuo zuov jienv dongh wuov norm dorngx daaih yietc liuz mbuo duqv hitv. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo yiem Zong-Guoqv deic-bung zinh ndaangc mbuo ong-taaix ngaeqv biaux njiec daaih yiem Laauh Guoqv, yiem Laauh Guoqv maaih deix biaux njiec daaih Taiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv biaux taux Meiv Guoqv deic-bung. Yietc kang jiex kang mbuo mv maaih dorngx haih dingh yietc norm dorngx. Mbuo biaux taux naaiv mbuo mv hiuv duqv mingh biaux taux norm dorngx, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo aengx maaih norm dorngx dongh mbuo oix zuqc mingh. Dongh norm dorngx naaiv mbuo mingh nor gengh yietc liuz yiem aqv. Norm dorngx naaiv heuc tin-dorngh. Ging-Sou nyei waac gorngv yietc liuz hitv kuonx dorngx. Hitv kuonx dorngx mbuo buatc taux Hipv^lu Sou da'4 zaang da'9 yiemc. Weic naaiv yie gorngv taux buo nyungc ih hnoi oc. Da'yietv wuov nyungc oc, mbuo maiv dungx piatv tin-dorngh oc. Maaih mienh piatv tin-dorngh weic maiv sienx. Ging-Sou ninh mengh nyei ninh hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh. Naaiv sienx yiem nqorngv-famv hiuv duqv oc, sienx yiem hnyouv oc, dongh mbuo nyei maengc ei nyei naaic ga'nyungc nyei. Sienx taux caux sienx ei naaic mv fih hnangv. Mbuo mienh nor mbuo gorngv mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac hnyouv mv sienx. Mbuo sienx hnyouv sienx nor mbuo ei oc, hnyouv mv sienx mbuo se daaih mv ei. Mbuo longc nzuih nyiemc nyei naaic mv zeiz sienx Yesu oc. Yesu Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mienh dorh jienv meih gorngv deix waac liuz meih sienx Yesu. M'deix naaic jiez gorn gorngv meih nyiemc zuiz dorng zuangx hnangv, meih zuqc maaih goiv yienc nyei maengc benx mbiuv gorngv meih gengh sienx Yesu. Loz nyei oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo nyei maengc benx mbiuv gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Weic naaiv oc, ninh mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo mv sienx. Hipv^lu Sou da'1 zaang, da'4 zaang oc, da'1 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'4 zaang da'1 yiemc naaiv gorngv, Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv bieqc hitv kuonx dorngx, wuov deix waac corc maiv gaengh jiex. Wuov nyungc mbuo oix zuqc faix fim, nziex meih mbuo maaih haaix dauh mingh maiv taux. Naaiv naaiv benx donv nyei waac oc. Tin-Hungh laengz nyei waac ih zanc corc fih hnangv nyei. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh, yie laengz jienv dorh mbuo mingh naaiv oc, cuotv yiem I^yipv Deic-Bung mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, mv norm deic-bung nor mingh 40 hnoi hnangv. Mv baac ninh mbuo mv muangx waac, zoux haaix nyungc mv muangx waac oc? Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh mbuo zuqc 40 hnyangx daic nzengc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx. Ninh mbuo mingh mv taux oc, ninh mbuo daic nzengc. Ninh mbuo maaih yietc guanh mienh yiem wuov biopv oc, ninh mbuo yietc guanh mienh biopv jiez daic mienh yiem wuov deic-bung-huaang naaic hnangv nor. Yietc hnoi naaic maaih mienh daic ziex baeqv dauh mienh weic zuqc ninh mbuo zuqc biopv. Ninh mbuo zungv taux ninh mbuo daic nzengc oc, horpc zuqc mingh 40 hnoi deix dorngx hnangv, mv baac mingh 40 hnyangx. Gox nyei mienh daic nzengc, ninh mbuo mingh mv taux oc. Zengc i dauh mienh gox mienh, Yo^su^waa caux Kaalepv, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ganh nyungc nyei, ninh mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mingh duqv taux. Naaiv naaic mbuox taux mbuo, ninh gorngv donv taux mbuo, wuov nyungc oix zuqc faix fim nziex meih mbuo maaih haaix dauh mingh maiv taux. Mbuo za'gengh maiv dungx piatv tin-dorngh. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz deix waac oc. Mbuo gorngv liuz deix waac naaiv jiez gorn, mv baac mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx naaic ei nyei aqv. Gorngv taux sienx naaic mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo butv baengc oc. Ndie-sai gorngv mbuo maaih baengc. Haaix dauh gorngv ndie-sai gorngv mbuo maaih baengc, bun ndie daaih zorc mbuo baengc, mbuo mv nyanc oc. Yie sienx ndie-sai gorngv nyei lorqc, mv baac yie mv nyanc, mbuo baengc haih longx nyei fai oc? Mv haih oc. Corc mbuo sienx ndie-sai gorngv mbuo maaih nyungc baengc, mbuo gengh zuqc nyanc nyungc ndie haih tengx mbuo zorc. Deix baav nyungc ndie zungv haih zorc mv longx, mv baac corc mbuo sienx Yesu oc, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, sienx Yesu nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, mbuo sienx naaic mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc gengh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Ninh mbuo weic haaix nyungc piatv oc? Hipv^lu Sou da'4 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo piatv tin-dorngh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv sienx. Mv baac ninh mbuo zoux haaix nyungc mv sienx? Weic haaix nyungc ninh mbuo piatv oc? Hipv^lu Sou da'4 zaang da'2 ninh gorngv, ninh mbuo haiz liuz nyei kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz, ninh mbuo haiz liuz kuv fienx oc, yie mbuo haiz ninh nyei kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz kuv fienx nor. Mv baac ninh mbuo haiz liuz kuv fienx maiv tengx haaix nyungc ninh mbuo, weic zuqc haiz liuz ninh mbuo yaac maiv sienx. Yie dorh ndie daaih beiv niaa, ndie-sai gorngv mbuo maaih nyungc baengc, bun nyungc ndie mbuo, mbuo zungv sienx ndie-sai, nyanc nyungc ndie tengx mbuo. Mv deix mienh yaac fih hnangv oc. Weic haaix nyungc ninh mbuo piatv tin-dorngh? Weic zuqc ninh mbuo piatv mv duqv hitv kuonx nyei dorngx oc. Weic zuqc ninh mbuo da'hnangv ih zanc nor, zinh ndaangc wuov deix mienh oc, ninh mbuo m'zing buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, dorh ninh mbuo jiex koiv-siqv. Mbuo buatc, dorh ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun ziex nyungc ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo lungh muonz zanc ninh mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor, lungh hnoi zanc ninh mbuo buatc Tin-Hungh waac hnangv mbuonx nor. Mv baac ninh mbuo corc mv sienx nor, m'zing naaiv. Ih jaax hnoi oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, mbuo maaih Ging-Sou, zinh ndaangc ninh mbuo corc mv maaih Ging-Sou. Mbuo maaih Ging-Sou daaih mbuox mbuo mengh nyei, mbuo haiz kuv fienx, haiz mienh zanc-zanc zunh nyei oc, haiz mienh zanc-zanc douc nyei, mbuo zungv sienx. Ninh gorngv weic haaix nyungc ninh mbuo piatv oc? Weic zuqc mbuo haiz kuv fienx, da'hnangv ninh mbuo haiz kuv fienx, haiz liuz mv tengx haaix nyungc mbuo oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Haiz liuz mbuo yaac maiv sienx. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo sienx oc, mbuo ei jienv zoux. Mbuo sienx nor mbuo ei jienv zoux yiem mbuo maengc naaic, mbuo sienx nor oc. Mbuo mv sienx nor ei, yie gorngv mbuo naaiv don nor, mbuo bieqc daaih mbuo mv sienx naaic gorngv don mbuo souv jienv hnangv. Mv baac mbuo gorngv sienx gorngv naaic don nor mbuo zueiz njiec. Naaiv naaic hnangv nor jienv gorngv mbuo, mbuo oc, mbuo sienx kuv fienx nyei fai oc? Mbuo naaic ga'naaiv hnangv nor nyei kuv fienx oc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc sienx kuv fienx oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haiz, ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem I^yipv Deic-Bung oc. Naaiv nor mbuo buatc zorqv mbuo doqc taux Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc oc, Tin-Hungh zoux 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc. Dorn-la'gauv oc, haaix dauh daic nzengc yiem I^yipv Deic-Bung, mv baac ninh mbuo sienx oc, zorqv nziaamv daaih an jienv ninh mbuo gaengh, ninh mbuo mv zuqc daic. Tin-Hungh njoux ninh mbuo siex maengc nyei zipv weic ninh mbuo sienx taux Yesu zoux nyei gong oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. M'daaih hnangv mbuo sienx nor, ih zanc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo sienx naaic nyei fai? Sienx nor mbuo zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh mv maaih nziaamv naaiv gaengh zuqc daic nzengc. Mv baac maaih nziaamv zuqc mv zuqc daic, ninh mbuo sienx, ninh mbuo m'zing buatc jienv deix mbuoqc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Cuotv I^yipv Deic-Bung ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo mv sienx oc ndongc naaic. Maaih deix mienh gorngv, yie buatc Tin-Hungh koi nqoi koiv daaih bun yie jiex liuz yie sienx oc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo buatc nzengc nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei gong. Ih zanc ninh mbuo wetv daaih oc, ziex nyungc ninh mbuo wetv cuotv daaih naaic. Ninh mbuo wetv daaih ninh mbuo buatc mengh nyei oc. Haaix nyungc baac ziex norm loz deic-bung naaic, zinh ndaangc Ging-Sou gorngv nyei deic-bung naaic, ninh mbuo wetv cuotv nzengc daaih yiem wuov Ging-Sou ziangh hoc naaic, ih zanc ninh mbuo wetv cuotv daaih. Mbuo mangc ninh mbuo wetv oc, archaeology janx nyei waac gorngv oc, wetv cuotv daaih ninh mbuo buatc oc, haaix nyungc mungv baac ninh mbuo wetv daaih naaic doix nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac. Zinh ndaangc ninh gorngv mv deix deic-bung nor, mbuo laaic duqv maaih ih zanc ninh mbuo wetv cuotv mv deix deic-bung nyei dorngx daaih. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei mengh nyei, doix-doic mienh maaih mienh haiz, doix-doic mienh yaac maaih mienh sienx. Mv baac doix-doic mienh yaac maaih mienh camv nyei mv sienx. Ninh mbuo haiz nyei mv baac ninh mbuo mv ei, mv tengx haaix nyungc ninh mbuo. Ninh mbuo piatv tin-dorngh, piatv mv duqv yietc liuz nyei dorngx yiem naaic, weic zuqc ninh mbuo haiz nyei mv baac ninh mbuo mv sienx. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv haiz oc. Ndaangc mbuo yiem naaiv nor, mbuo hnoi-hnoi haiz kuv fienx. Mbuo haiz mienh douc nyei oc. Douc liuz kuv fienx bun taux mbuo ninh naaic, mbuo maaih i diuc hnangv oc. Mbuo ginv ei yiem mbuo maengc, fai mbuo ginv ei. Yiem mbuo maengc naaic mbuo ginv ei Tin-Hungh, fai mbuo ginv ei mbuo ganh naaic, mbuo haih ginv hnangv nor. Sorng mbuo ginv ei jienv Tin-Hungh, mbuo ziangh ei Tin-Hungh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Sienx nyei mienh duqv bieqc hitv kuonx nyei dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oc, duqv mingh tin-dorngh. Hnangv ih jaax hnoi mbuo sienx Ging-Sou naaic oc, sienx Yesu mienh duqv bieqc oc, mv sienx nyei mienh mv haih duqv bieqc. Doix-doic naaic maaih mienh sienx. Mv gunv gorngv bieqc tin-dorngh nyei gaengh naaic hepc nyei, aqc duqv bieqc nyei gaengh, mv baac maaih mienh duqv bieqc nyei. Mv baac mingh deic nyuoqc, mingh wuov jangv nyei dorngx naaic mienh camv nyei mingh, mv baac setv mueiz naaic ndortv deic nyuoqc nyei dorngx mienh camv nyei mingh. Hnangv nor mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv mingh tin-dorngh jauv naaic mv zeiz gorngv mienh camv nyei mingh. Mienh camv nyei mingh naaic ninh mbuo mingh deic nyuoqc nyei jauv. Naaic mbuo zoux nyei gong oc, mbuo mv haih njoux ninh mbuo, mv baac mbuo haih mbuox Tin-Hungh nyei mienh, mbuox deix mienh taux kuv fienx, yaac bun Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo haih sienx kaux kuv fienx liuz, ninh mbuo yaac haih duqv njoux. Naaic gong naaic hnangv nor. Hnangv fiev Hipv^lu Sou da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Ninh gorngv oc, Hipv^lu Mienh gorngv, I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo zoux hnyouv ngaengc, zuqc daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Meih mbuo ih jaax hnoi mv dungx zoux hnyouv ngaengc, haiz zien leiz naaic oix zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yie oix kuinx yiem naaiv nyei mienh dongh ninh duqv haiz nyei mienh, yaac oix kuinx dongh ninh mbuo muangx kuv fienx nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo muangx yiem jaa-sic fai muangx yiem haaix ndau baac, mbuo duqv haiz kuv fienx oc, mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx piatv tin-dorngh, mv dungx piatv dongh yietc liuz duqv hitv kuonx nyei dorngx, weic zuqc mbuo mv sienx kuv fienx. Kuv fienx naaic haaix nyungc hnangv nor mbuo gorngv oc, kuv fienx se Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo nyei zuiz, weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic teix mbuo nyei zuiz, weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Liuz da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mv lauh ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu zoux nyei gong nyei fai oc? Naaiv naaic taux nyei, Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo sienx nor, mbuo goiv hnyouv oc, guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux yietc nyungc mbiuv naaic gorngv mbuo gengh nyei sienx naaic goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz naaic benx nyungc mbiuv gorngv mbuo gengh sienx Yesu liuz mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo piatv tin-dorngh oc, weic mbuo maiv sienx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo piatv tin-dorngh weic mbuo, weic zuiz. Weic zuiz mbuo piatv tin-dorngh oc. Mbuo piatv tin-dorngh weic mbuo maiv duqv yiem tin-dorngh se gorngv mbuo baamz zuiz. Sorng mbuo zuiz, Tin-Hungh naaic cing-nzengc oc. Weic mbuo nyei zuiz Yesu zuqc daic. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, liuz mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei. Naaiv naaic Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, naaiv naaic yie doqc Ging-Sou bun mbuo yietc zungv muangx hnangv. Yie zungv mv zuqc porv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac ganh porv mengh mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Eix leiz hnangv nor, meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Gorngv nyei eix leiz hnangv nor, zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Maaih camv jangx nduov ninh mbuo ganh gorngv, Ov, daaih yie sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Yie gorngv liuz mv deix waac, yie longc nzuih nyiemc liuz mv deix waac mi'aqv. Mienh dorh yie gorngv liuz, yie buov deix nyei mienv nyei jauv mi'aqv. Yie sienx mi'aqv oc. Ninh gorngv heuc, Ging-Sou ninh gorngv heuc, mbuo mv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Zoux waaic nyei sic nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Maiv dungx nduov ganh, weic zuqc maaih mienh nduov ninh mbuo ganh oc. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei. Liuz setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc hienx m'sieqv, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv zeiz yie gorngv oc, mbuo mangc Ging-Sou ninh ganh mengh jienv, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang, da'luoqc zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, zoux naaiv nyungc mienh nyei mienh oc, mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv dongh nyungc mienh ninh mbuo piatv tin-dorngh naaic hnangv nor. Piatv tin-dorngh weic zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyungc zuiz. Ninh mbuo nyei maengc naaiv, Ging-Sou nyei waac gorngv baamz jienv zuiz mingh nyei. Sorng mbuo mangc mv deix zuiz nor, mbuo buatc zoux mv luonx horngc nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv gaengh dorng jaa, haaix nyungc baac mv gaengh dorng jaa caux doic aqv. Mv gunv gorngv lunx nyei mienh fai gox nyei mienh fai, meih mv dorng jaa meih caux doic zoux mv luonx horngc nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei jauv oc. Baaix miuc-fangx mbuo hiuv duqv nyei, longc buoz diu, longc buoz doz daaih, hienx auv hienx nqox mbuo hiuv duqv nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei auv, mv zeiz mbuo nyei ganh nyei nqox. Liuz mbuo caux cuotv liuz mbuo ganh nyei auv, Ging-Sou daaih ninh daaih liepc ziangx oc, dorng jaa naaic m'jangc caux m'sieqv. Hipv^lu Sou ninh gorngv m'jangc caux m'sieqv nyei coux naaic, Tin-Hungh a'hneiv nyei coux oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc norm coux naaic daaih ceix fuqv nyei coux. Mv baac cuotv liuz naaic haaix dauh zoux haaix nyungc oc, oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaic mbuo buatc taux biaux ndutv, mv gunv gorngv mienh mv buatc meih yiem naaiv oc, meih zoux nyei nyungc zuiz naaic meih mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Liuz zuqc hnoi nor mbuo borqv jienv mingh mbuo mangc oc, mv daaih gorngv naaic m'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, sieqv hienx sieqv, mbuo buatc yiem mbuo gitv lungh ndiev oc, ih zanc waaic jienv mingh. Mbuo buatc taux mv deix sic naaiv mbuo hnamv zaaic oc. Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih hnangv. Mbuo buatc bun cing gorngv m'jangc longc sieqv naaic mengh nyei, mv baac mbuo buatc mbuo deic-bung waaic nzengc ih zanc naaic, lungh ndiev waaic nzengc. Ninh gorngv zoux nyungc mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv oc. Luv mienh, mbuo buatc taux mauv ga'naaiv, mbuo buatc mbuo laangz mbuo nyei saengv ih zanc maaih luv mienh camv gormx fungc oc. Mauv ga'naaiv oc, mauv ga'naaiv naaiv dorngx baaix miuc-fangx, liuz hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac mbuo mangc taux 11 yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu nor mbuo zoux naaiv nyungc zuiz nyei. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Sorng mbuo doqc jienv mv deix buo biei yiemc Ging-Sou nor bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo baamz zuiz. Mv baac sorng mbuo sienx Tin-Hungh oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo baamz dorh jaa yie doqc wuov deix zungv zuiz nyei oc, mbuo baamz nyungc zuiz nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nzaaux nzengc oc. Tin-Hungh oc, bun mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih, Singx Lingh oc, ninh zoux nyei gong naaic nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Liuz zuqc hnoi bun mbuo haih yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Naaic hnangv nor nyei, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, cuotv liuz mbuo duqv Tin-Hungh Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo mv haih yiem tin-dorngh. Naaiv bun mbuo mangc duqv cing nyei, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zinh ndaangc naaic weic Aa^ndam zoux zuiz oc, mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv oc, mv horpc hnyouv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong oc, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu nyei nziaamv mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv daaih. Naaic yietc yiemc Ging-Sou hnangv, liuz mbuo mangc ganh yiemc Ging-Sou. Piatv tin-dorngh weic zuiz. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 19 yiemc taux 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx fatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lorz haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv ninh gorngv, haaix dauh zoux dorh jaa ninh gorngv deix zuiz naaiv oc, baamz jienv jangv nyungc zuiz naaic, mv haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, fai gorngv mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zorngv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, mv bun Yesu nziaamv nzaaux mbuo naaic, mbuo hnangv naaiv duqv mingh tin-dorngh. Mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc zuiz oc. Mv deix zungv zuiz mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc oc. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 19 yiemc taux 21 yiemc naaic corc mv daan hnangv. Baulo fiev mbuox E^fe^so saengv nyei mienh yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc, Haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx, wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Mv yiemc Ging-Sou aengx gauh mengh oc, mv maaih buonc caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh, yaac mv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv tin-dorngh, yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx. Mienh piatv oc, piatv tin-dorngh weic zuqc zuiz, weic zuqc zoux nyei zuiz. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Tin-Hungh. Haaix dauh mv cing-nzengc mv haih duqv buatc Ziouv. Haaix dauh mv cing-nzengc mv haih duqv mingh wuov yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx. Mbuo zuiz-mienh oc, hnangv haaix duqv cing-nzengc? Cuotv liuz zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, sienx Yesu oc, duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Da'faam nyungc oc, piatv tin-dorngh weic zuqc cuotv Tin-Hungh. Naaiv Janx nyei waac naaiv gauh kuh gorngv oc, heuc Janx nyei waac heuc apostasy. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih camv nyei mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueiz, mv baac cuotv maiv sienx fai ngaengc maiv sienx Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, ninh mbuo duqv gorngv jiex, ninh mbuo mienh dorh ninh mbuo gorngv joux mv deix waac nyei, ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh, mienh dorh ninh mbuo gorngv nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv zien-zien ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei mv doix-diuc. Ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv wuov nyim oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nyim nor ndortv njiec ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maengc naaic ngaengc nyei hnangv la'bieiv nyei dorngx nor, fai gorngv hnangv nqimh-lomc nyei dorngx nor, ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorx buangv nzengc oc, maaih ziex nyungc-nyungc zeiv. Yie kungx doqc Ging-Sou bun mbuo muangx hnangv. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo cuotv Tin-Hungh, fai gorngv ninh mbuo mv gan Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo mangc Yesu gaax, Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, Yesu uix mienh, ninh mbuo oix mingh caux jienv Yesu zoux nyei, ninh mbuo oix mingh mangc nyei. Mienh camv sienx, ninh mbuo oix sienx nyei. Mv baac liuz ninh mbuo zaqc cuotv mi'aqv. Ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih gorngv zanc-zanc puix bouc nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Maaih mienh oc, jiez gorn jorm hnyouv gorx, mv baac maaih ziangh hoc maaih norm qangx yiem ninh maengc ninh za'naaic tuix bouc mv gan Tin-Hungh mi'aqv, apostasy. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mueix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo ganh ginv tuix bouc, ninh mbuo ganh ginv mv gan Yesu mi'aqv. Maaih deix oc, zuqc zunh jaav leiz nyei mienh nduov ninh mbuo oc, bun ninh mbuo cuotv mv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu mi'aqv. Hnangv nor maaih deix hnangv nor, yiem Matv^tai Sou 24 zaang da'hmz yiemc gorngv, maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, yie dongh Giduc wuov dauh, ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Maaih mienh cuotv Yesu oc, mingh sienx jaav nyei jauv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou siec norm jiu-baang beiv taux siec setv jiu-baang, siec nyungc jiu-baang yiem ih jaax hnoi. Mv zeiz norm-norm jiu-baang fih hnangv. Maaih camv gorqv jiu-baang oc, maaih deix baav ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mv baac ninh mbuo mingh jiu-baang dongh mv sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh mbuo njaaux ninh mbuo dorh nyei mv ei Ging-Sou. Liuz zuqc nduov zuqc ninh mbuo ganh oc. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv yie se dongh Giduc wuov dauh, mv baac ninh mbuo ziouc nduov mienh camv nyei. Ih zanc mienh camv mienh oc, ninh mbuo oix muangx dongh mienh zunh jaav nyei leiz nyei mienh, oix sienx cou nyei jauv, oix zorpc sienx jaav nyei mienh. Ninh mbuo mv haih zaah weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, mbuo mv hiuv duqv zien fai jaav. Mv hiuv duqv zien fai jaav nor, mienh gorngv hnyouv zuqc nzengc mbuo, nduov nzengc mbuo oc. Weic naaiv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz, liuz mbuo se hiuv duqv haaix nyungc jaav. Hnangv Yesu ganh gorngv yiem Lugaa Sou 8 zaang 13 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se hnangv nyim nor, mienh nyei hnyouv se hnangv ndau nor. Ninh gorngv ndortv zuqc la'bieiv, la'bieiv ndau wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv haic, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Naaiv ninh gorngv duqv mengh gorx. Bun mbuo mangc taux maaih mienh cuotv Tin-Hungh, piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx naaiv, naaiv ziangh hoc naaic ninh mbuo a'hneiv gorx. Hnangv yie gorngv, maaih mienh haiz kuv fienx a'hneiv gorx, jorm hnyouv gunv kuv fienx gorx, i ziex caamx hnangv. Hnangv ninh gorngv zinh ndaangc siang-mbuangz fai, hnangv ninh gorngv jai-nqaaiv jorm buo ndorm nor, siang-mbuangz aqv, ninh mbuo taux daaih jorm buo hnoi. Yie gorngv meih zuqc mangc lauh deix oc. Mienh njaaux yie gorngv meih zuqc mangc lauh deix mienh, mv duqv ba'laqc jorm mienh, jorm buo ndorm nyei mienh. Maaih mienh hnangv nor jorm buo ndorm oc, Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz mv baac naaiv ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv la'bieiv nyei dorngx, hnangv nqimh-lomc dorngx nor, ndortv njiec daaih liuz jorm i ziex dangh, cuotv i ziex dangh hnangv. Mv baac maaih ziex nyungc sic cuotv daaih baeng ninh mbuo sienx maiv lauh. Ging-Sou ninh gorngv sienx maiv lauh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic hnangv ziouc cuotv mi'aqv. Ninh mbuo cuotv Tin-Hungh oc. Maaih camv nyei naaiv naaic mbuo mv dungx gorngv, o, maaih mienh sienx gorngv cuotv naaic. Yie haiz maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mv doqc Ging-Sou oc. Yie doqc naaiv camv nyei bun mbuo muangx weic zuqc ninh gorngv, o, yie mbuoqc horngh gorngv deix mienh cuotv orqc. Ging-Sou gorngv maaih mienh cuotv Tin-Hungh oc. Yiem setv mueiz coc naaic, yie doqc ziex ziepc yiemc bun mbuo muangx taux liuz, bun mbuo mv mbuoqc horngh. Weic zuqc Yesu gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, buatc mienh zoux nyei sic naaic mbuo mv mbuoqc horngh. Naaiv daan hnangv oc, yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo. Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, zungv maiv maaih haaix nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Naaiv ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv jiu-baang, Yie gengh mbuoqc horngh gorngv meih mbuo, yie njaaux liuz meih mbuo, meih mbuo hnangv nor ndongc naaiv siepv guangc daaih Tin-Hungh mbuox mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc, Ging-Sou dauh Yesu Giduc, muangx mienh zunh jaav leiz, zunh ganh nyungc fienx daaih nduov meih mbuo. Nor jiuv lunc nzengc bun mbuo, bun mbuo, ninh mbuo pien kuv fienx, ninh mbuo pienx kuv fienx. Ih jaax hnoi maaih mienh camv oc, mienh zunh jaav leiz mienh nor mienh oix muangx nyei, weic zuqc zunh jaav leiz mienh naaic ninh gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, ninh mbuo bouc dongh mbuo oix zoux nyei. Mbuo hiuv duqv zunh jaav leiz mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, ninh mbuo bouc dongh mbuo zoux nyei. Haaix nyungc mbuo a'hneiv deix ninh mbuo gorngv mbuox mbuo naaic, ninh mbuo mv nzauh taux mbuo ndortv deic nyuoqc fai ninh mbuo mv gunv taux naaic. Zorqv mbuo mv mun hnyouv ninh mbuo zoux naaic bun mbuo. Mv baac zien douc leiz nyei mienh naaic, douc doz mienh naaic, ninh mbuo mv oix mbuo ndortv deic nyuoqc. Mangc jienv mbuo hungx ndortv deic nyuoqc, ninh gorngv mbuox mbuo, Jamv, guangc, mv deix sou hnyouv ngaengc, dingh, goiv hnyouv. Naaic zien douc waac mienh. Mv baac bun taux mienh haiz nyei mienh nor, naaic ninh gorngv mbuo, zien-zien nor ninh hnamv gorngv mbuo mv oix mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaic mbuox mbuo naaic hnangv nor. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang da'3 yiemc gorngv, Maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Wuov norm hnoi maiv gaengh taux, zungv oix maaih naaiv deix sic cuotv. Mienh oix ngaengc jienv Tin-Hungh, yaac maaih baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih, dongh zungv oix mietc wuov dauh. Maaih mienh zuqc nduov, maaih mienh zuqc leih go. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 ninh gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienh nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem ih gitv lungh ndiev, yiem ih norm ziangh hoc, yiem mbuo jiu-baang, mouz laanh mienh, mouz buonc mienh oix zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou mengh nyei, Singx Lingh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv naaic maaih deix oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, guangc ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei jauv oc, mingh muangx mienv nduov ninh mbuo. Mienv hnangv naaiv nduov ninh mbuo, mienv dorh mienh njaaux jaav leiz nduov ninh mbuo oc. Njaaux jaav leiz nduov ninh mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gan mienv njaaux nyei jauv. Ninh mbuo gan mienh lorqc, mv baac mienv longc mienh njaaux jaav daaih ninh mbuo gan mienh, mienv longc mienh njaaux taux ninh mbuo, ninh mbuo gan jienv naaic hnangv nor. Setv mueiz naaic hnangv nor, se gorngv buatc deix mienh cuotv mingh gan jaav nyei mienh oc, naaic mv mbuoqc horngh oc, weic zuqc Ging-Sou zungv gorngv mbuox mbuo mengh mengh nyei, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv nqa'haav hingv maaih deix, mv zeiz mingh nzengc lorqc, mv baac maaih deix mienh oix hnangv nor zoux, oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv mingh muangx dongh nduov ninh mbuo nyei. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'3 taux da'4 ninh gorngv, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv hanc, lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv oix muangx zien leiz oc. Ih zanc mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei waac zuqc maaih hatc maaz yiem zien sienx Yesu mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei waac mv maaih hatc maaz bun mbuo nyei maengc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo sienx oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ganh zuqc doqc Ging-Sou daaih. Zorqv mbuo mv haih doqc, mienh zuqc doqc daaih njaaux taux mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yietc nyungc mbiuv oc, mbuo mbuoqc dongh mbuo sienx nyei. Yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hnamv, mbuo mv haih eix oc. Hiuv duqv nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac mienh benx mbuoqc Tin-Hungh nyei waac mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo ei mbuo ganh mv baac sienx Tin-Hungh. Mv haih nyei. Naaiv naaic mv haih hnangv nor, naaiv mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mv baac ninh gorngv naaiv ziangh hoc oix taux, yiem ninh gorngv liuz taux ih zanc naaic daaih maaih mienh hnangv nor nyei. Mienh kungx oix mingh lorz dongh njaaux nyei mienh, dongh njaaux ei ninh mbuo m'normh oix muangx nyei. Mbuo mangc fih hnangv nyei oc. Njaaux zien leiz mienh naaic dongh oix muangx zien leiz mienh muangx hnangv. Njaaux zien leiz mienh naaic yiem haaix ndau baac zorqv meih ei zien leiz njaaux nor, yiem haaix ndau baac maaih mienh dongh a'hneiv zien leiz mienh ninh mbuo muangx nyei. Maaih mienh dongh mv a'hneiv zien leiz daaih ninh mbuo nzorng nyei. Naaic hnangv nor, mv maaih yietc dauh mienh gorngv ninh mbuo gengh zien douc Tin-Hungh waac mienh, haaix dauh a'hneiv ninh mbuo mv maaih. Weic zuqc ninh mbuo douc Tin-Hungh waac mienh oc, Yesu dunh yunh nyei, mienh zungv nzorng, mbuo baamh mienh zuiz-mienh hnangv. Mienh haih nzorng nyei, weic zuqc mbuo ninh mbuo zungv nzorng aqv. Mv baac zorqv mbuo aengx douc Tin-Hungh waac ei jienv zien leiz, mienh gauh fatv nzorng. Yiem mbuo maengc hnangv nor, mv baac maaih mienh ndongc haaix oix muangx zien leiz nyei. Naaiv Hipv^lu Sou da'3 zaang 12 gorngv, Zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv hnyouv, maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv ninh donv taux oc, yiem mbuo nyei mbu'ndongx maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv nyei hnyouv. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic, orqv nyei hnyouv, waaic hnyouv oc. Weic zuqc haaix nyungc mv dungx bun maaih orqv nyei hnyouv oc? Weic zuqc maaih orqv nyei hnyouv nyei mienh, ninh mv sienx Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo leih oc, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh gorngv yie daaih mv mingh buoqc zaangc oc. Mv buoqc zaangc mienh naaic ninh mbuo maaih nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc oc. Naaiv zungv mbuo mangc taux maaih zuiz nqaeqv jienv caux ninh mbuo. Mv gunv gorngv nyungc zeiv oc, yie zoux dorngc jiu-baang mienh fai oc, maaih qangx nyei, maaih ziangh hoc nyei. Mv gunv yie gorngv dorngc fai oc, zoux dorngc fai maaih nyei, zuqc baav zungv mv hiuv duqv yie zoux dorngc nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo daaih naaiv naaic mbuo mv zeiz daaih weic yie, mbuo daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux dorngc mbuo nor, mbuo mingh mbuox ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh zoux dorngc nor, mbuo duqv dauh gorx-youz. Mv baac mienh camv mv daaih buoqc zaangc naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo nzorng douc doz mienh, fai ninh mbuo mv oix jiu-baang. Maaih camv mienh ninh mv daaih buoqc zaangc naaic, weic zuqc ninh mbuo maaih orqv nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih orqv nyei hnyouv, ninh mbuo leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mv sienx mbuo mangc haaix dauh baac, naaiv mv maaih yietc nyungc ganh nyungc. Weic zuqc Ging-Sou naaic fih hnangv nyei oc, haaix dauh baac ninh mv daaih buoqc zaangc naaic, maaih nyungc yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic yiem hnyouv. Mienh nyei hnyouv oc, cuotv daaih naaic ninh mbuo hnangv nor nyei. Ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo qaqv, ninh mbuo za'eix, ninh mbuo banh zeic hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mv hnamv oc. Hipv^lu Sou da'10 zaang 26 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo hiuv duqv liuz zien leiz, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, se gorngv meih mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac da'eix, mv zeiz da'eix oc, mbuo mienh waac faan dorngc mingh. Se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac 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 zanc-zanc baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo oc, se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mbuo seix liuz mueiz. Yiem mbuo jiu-baang yie gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, liuz cuotv mingh nyei mienh, sienx Yesu naaic mv haih bieqc cuotv bieqc cuotv nyei, mv haih hnangv nor oc. Mbuo zien duqv njoux mienh aah, Yesu njoux mbuo. Yesu njoux mbuo nyei mienh aah, yiem Yesu buoqc zaangc orn mv maaih haaix dauh caangv duqv cuotv, mbuo mv haih ndortv njoux en. Mv baac se gorngv mbuo haih cuotv nyei, haih bieqc, haih cuotv bieqc nyei nor, mv zeiz Yesu njoux mbuo. Mbuo laaic duqv mbuo ganh duqv njoux, mbuo njoux mbuo ganh. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv, se gorngv haiz liuz zien leiz nyei mienh, duqv seix liuz zien leiz nyei mienh, mv baac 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 mingh baamz zuiz nyei mienh oc, maiv maaih haaix nyungc haih ziec fai haih fiqv ninh zuiz. Naaiv mbuo Yesu mv daic nzunc weic mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo mangc taux Hipv^lu Sou ninh gorngv taux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie doqc Ging-Sou camv gorngv maaih mienh camv nyei piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo guangc fai ninh mbuo cuotv Tin-Hungh oc. Hipv^lu Sou yie oix bun mbuo mangc, yie doqc ndaauv nyei naaiv Hipv^lu Sou da'6 zaang da'4 mingh taux da'6 yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor aengx haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex tin-dorngh nyei daaih nyei zingh nyeic nyei mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maiv maaih, hiuv duqv Tin-Hungh waac maaih mueiz doz longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix haih dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Naaiv mbuo mangc longx deix naaiv oc. Zien sienx Yesu nyei mienh maiv haih ndortv njoux en, maiv haih cuotv Tin-Hungh. Hnangv nor, zien sienx Yesu mienh aah, weic zuqc Yesu njoux ninh mbuo daaih. Mv baac haaix dauh cuotv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh duqv seix jiex mueiz naaic, ninh cuotv naaic, ninh mv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh oix dongh nyungc mienh naaiv, maiv haaix dauh dorh. Yie haiz maaih mienh camv gorngv, m'deix mienh yiem naaiv jiu-baang zoux zuiz. Ninh mbuo ganh zoux zuiz biaux cuotv liuz oc jiu-baang. Mv baac mv haiz maaih jiu-baang mienh mingh kuinx ninh mbuo nor oc. Hnangv mbuo doqc nyei Ging-Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv taux gorngv, mienh baac baac ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux nyei, meih hnangv nor mingh kuinx ninh mbuo. Meih hnangv nor gorngv taux ninh mbuo, meih ganh zoux zuiz. Yie heuc meih zoux zuiz fai oc? Mv zeiz. Yie heuc meih zoux longx. Meih duqv longx oc. Naaiv maaih camv mienh mbuo laaic duqv gorngv yie naaiv jiu-baang naaiv douc doz mienh heuc ninh mbuo zoux longx naaic, yie duqv longx oc. Mbuo zoux longx naaic mbuo duqv oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic nyei gong naaic mbuo yangh tin-dorngh nyei jauv oc. Yie dorh Tin-Hungh waac daaih dorh jienv mbuo hnangv naaiv yangh mingh tin-dorngh nyei jauv, bun mbuo mingh taux nzuonx seix, bun mbuo mv piatv tin-dorngh nyei jauv. Nyei gong naaic hnangv nor oc. Mv zeiz nor yie mv maaih ziouc gorngv taux gorngv yie dorh hnyouv daaih gorngv mbuo. Mv maaih oc. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, Zinh ndaangc mbuo sienx liuz nyei mienh aengx cuotv mingh, mv baac ninh mv zeiz sienx dongh, sienx dongh jiex gorngv waac, ninh mbuo sienx nzuih hnangv. Mv zeiz sienx dongh yiem ninh mbuo hnyouv nyei mienh. Weic zuqc sienx hnyouv nyei mienh yiem Tin-Hungh buoqc zaangc orn aeqv, mv maaih haaix dauh caangv duqv ninh mbuo cuotv, ninh mbuo yaac mv haih cuotv Tin-Hungh. Yiem mbuo naaiv nor, mv gunv gorngv mbuo mv oix yiem naaiv dorngx buoqc zaangc, mbuo ziex sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mingh deix norm dorngx dongh mbuo haih buoqc zaangc nyei dorngx. Weic zuqc naaic Ging-Sou ninh hnangv naaiv njaaux taux mbuo mv zeiz gorngv naaic mbuo mv zeiz daaih zaangc fai mingh buoqc zaangc weic mienh, mbuo daaih buoqc zaangc weic Tin-Hungh. Naaiv naaic Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei oc. Hnangv naaic oc, maaih haaix dauh haih, mbuo haih gorngv hnyouv nzuonx daaih oc, ninh mbuo duqv seix jiex mueiz naaic, duqv buonc naaic, ninh mbuo gorngv naaiv, mv deix mienh ninh duqv buatc longx gorx oc. Ninh duqv buatc longx gorx, ninh duqv seix jiex mueiz nyei. Mv gorngv ninh mbuo buatc jiex Tin-Hungh zoux nyei gong nyei. Naaiv I^saa^laa^en Mienh oc, I^saa^laa^en Mienh haaix dauh njoux ninh mbuo oc? Zaih bun ninh mbuo mi'aqv, ninh mbuo zuqc daic nzengc oc. Weic zuqc hnyouv oc, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv oc, 40 hnoi ninh mbuo mingh, 40 hnoi oc, Tin-Hungh ninh mbuo zoux nouh 300 lengh hnyangx, tov Tin-Hungh ninh mbuo zoux nouh kouv haic, yie mbuo duqv dorn daaih, ninh mbuo zorqv yie mbuo dorn zoi guangc ndiev ndoqv daic, ninh mbuo heuc yie mbuo zoux nouh, Ziouv aah, njoux yie mbuo, yie mbuo gengh zuqc zeix kouv haic. Tin-Hungh bun ninh nyei bou, Mose, mingh njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc nyei, zoux gorx liuz ninh mbuo mv haih fu zoux, ninh mbuo cuotv, ninh mbuo cuotv ziangh hoc oc, ninh mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc, ninh mbuo bietv nduqc ziex hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo I^yipv Mienh liemh nyaanh hnangv nyei bun nzengc ninh mbuo dorh jienv cuotv, weic zuqc ninh mbuo daic, ninh mbuo maaih ziex nyungc zeix, Tin-Hungh zeix gorx ninh mbuo liuz ninh mbuo a'hneiv gorx wuov deix mienh cuotv aqv. Ninh mbuo cuotv taux oc, buatc mienh zunc jienv ninh mbuo daaih oc, Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex oc. Jiex mingh buo hnoi ninh mbuo mv maaih wuom hopv, Tin-Hungh bun wuom ninh mbuo hopv, tiuv wuom-im benx wuom-gaam bun ninh hopv. Tin-Hungh dorh jienv lungh muonz zanc yuoqv ziangh hoc Tin-Hungh dorh wuov mbuonx goux jienv ninh mbuo, lungh hnoi zanc bun mbuonx torngv jienv nyutc bun ninh mv kouv, lungh muonz zanc juangv ziangh hoc bun maaih douz bun ninh mbuo buatc nyei Tin-Hungh njang-laangc. Mv baac mingh mv lauh ninh gorngv, Nqemh yie naaiv deic-bung-huaang nor, mv maaih ga'naaiv nyanc, mv duqv yie si tongh hau nyanc. Duqv nyanc jienv orv nyei ziangh hoc ninh mbuo nqemh Tin-Hungh mv maaih ga'naaiv ndaang, Tin-Hungh bun ninh mbuo njormh jienv orv ninh mbuo daic wuov deix. Cuotv mingh mv gaengh lauh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo, dorh Mose faaux gu'nguaaic bun ninh mbuo lingc, ninh mbuo yiem wuov baamz zuiz dorh ngongh zienh daaih zoux daaih zaangc zienh. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo dorh ninh bou mingh taux wuov mangc zaah mangc deic-bung. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo naaic, mbuo naaic faix gorngv hnangv jomc-nyeic nor. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh hlo, ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh faix. Ninh mbuo naaic domh hieh mienh, mbuo naaic jomc-nyeic hnangv. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ceux lunc nzengc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh bun oc, liuz nzunc Tin-Hungh bun wuov maa^naa daaih ninh mbuo uix ninh mbuo nyanc, ninh mbuo daaih jienv heh 40 hnyangx heh yiem wuov deic-bung-huaang mv huv yietc nzunc. Tin-Hungh hnoi-hnoi uix ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih wuom hopv oc. Tin-Hungh koi nqoi la'bieiv daaih, Yesu zoux la'bieiv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic fangx gorngv Yesu bun ninh mbuo zoux yungz maengc nyei wuom bun ninh mbuo hopv, ninh mbuo yaac ngopv. Mbuo mangc mv zaaic, mbuo doqc cuotv I^yipv Sou mbuo hiuv duqv oc. Liuz zoux gorngv Tin-Hungh oc, ninh mbuo daic nzengc yiem deic-bung-huaang 20 hnyangx gu'nguaaic maengx. Ninh gorngv ninh dorh ninh mbuo ndongc naaiv buatc oc zungv sienx. Hnangv nor mbuo maaih yietc buonv Ging-Sou maaih mienh doqc Tin-Hungh waac. Naaiv maaih deix mienh gorngv, maaih dauh mienh daic liuz nzuonx daaih gorngv mbuox yie mbuo ninh mbuo sienx lorqc. Mbuo jangx hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov. Ninh mv sienx Yesu daic liuz mingh yiem gen oc. Ninh gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, bun mienh mingh mbuox ninh. Ninh gorngv maaih douc waac mienh mbuox ninh mbuo mv sienx, meih mbuo doic mv sienx aac, mienh daic liuz nzuonx mingh mv sienx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien duqv njoux nyei mienh naaiv ndortv njoux en. Maaih mienh cuotv oc, weic zuqc ninh mbuo mingh oix mingh zoux zuiz. Naaiv mv maaih dauh gorngv cuotv jiu-baang naaic, ninh mbuo gengh, maaih dauh mienh zoux mv horpc ninh mbuo, ninh mbuo cuotv naaic mv maaih zoqc nyei oc. Camv nyei nzengc mienh cuotv naaic, ninh mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv naaic weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc. Liuz ninh mbuo cuotv jiu-baang naaic weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Maaih mienh cuotv weic ninh mbuo zoux zuiz oc. Ninh mbuo maiv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv oix ei ninh mbuo, ninh mbuo oix ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo cuotv Tin-Hungh fai ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei zien leiz liuz ninh mbuo zoux waaic. Mv nyungc mienh naaic zien nor, yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo zien mv sienx Yesu. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Zien sienx Yesu naaic mbuo mbuoqc nyei. Se gorngv jiu-baang mienh zoux haaix nyungc horpc nor ninh mbuo gorngv aqv oc, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo biaux hnangv. Mv baac ninh mbuo zengc cuotv naaic ninh mbuo zoux waaic zoux zuiz nyei jauv mienh. Ninh mbuo mv zeiz gorngv zieqv duqv gorngv ninh mbuo ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Ninh mbuo sienx Yesu naaic, meih dorh yie gorngv deix waac liuz yie buov liuz mienv yie sienx meih loh. Naaic mv zeiz oc. Loz-hnoi mbuo mienh Iu-Mienh sienx Yesu naaic hnangv nor sienx, mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh hiuv duqv mbuo maaih deix sienx duqv 50 hnyangx aqv. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo mangc gaax haaix dauh gorngv yie sienx Yesu gan jienv mienh dorh yie gorngv liuz deix waac aqv, yie nyei maengc yie hnangv nor ziangh aqv baac naaic yie sienx Yesu mi'aqv. Mbuo lorz duqv nor mbuo mbuox yie oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Longc nzuih nyiemc nyei mienh oc, mienh haiz longc hnyouv sienx nyei mienh ninh mbuo maengc ziangh goiv yienc nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, mouz laanh zoux zaqc nyei mienh oc. Sienx Yesu wuov zanc, yie zoux zaqc mbu'ziex yie tipv nzuonx nzengc yietc gouv oc. Yie zoux zaqc gouv yie tipv nzuonx ziex gouv. Mv daan hnangv, yie zorqv nyei nyaanh daaih bun domh mienh jomc mienh nyei mienh. Mbuo buatc oc, mienh aiv mienh Zakv^kie sienx Yesu. Hienx nqox nyei mienh oc, mienh zorqv daaih nyei ndau, mienh zong daic aqv. Heuc naaiv mingh mv duqv zoux jienv zuiz mingh. Zaux mbai nyei mienh oc, duqv njoux daaih nyei mienh oc, a'hneiv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh. Goiv yienc nyei maengc nzengc. Yiem naaiv naaiv siou nzou nyei mienh oc, zueiz jienv ndau jauv pienx mienh. Tin-Hungh gorngv gan yie maah! Guangc jienv nyaanh nyei wuov dieh gan jienv Yesu mingh. Goiv yienc nyei maengc, haaix dauh yaac baac maaih goiv yienc nyei maengc oc. M'dauh sieqv dorn naaic ninh zoux sic gengh mv luonx horngc, gengh waaic haic mienh. Haaix dauh mingh taux zungv duqv mingh caux ninh nitv fatv oc. Sienx Yesu dorh mba'biei mingh tengx Yesu nzaaux ninh zaux. M'dauh sieqv dorn naaic gan ziex dauh mienh nyei nqox. Ninh caux jienv m'dauh naaiv ziex dauh, zungv biaa dauh zungv zeiz ninh nqox, gan jienv m'deix nqox naaiv. Mv baac sienx Yesu dauh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo, m'dauh mienh hnangv nor, mbuox ziangh laangz mienh daaih muangx kuv fienx. Goiv yienc nyei maengc, ninh dongh nyungc mienh naaiv, ndaamv wuom mienh zungv mv oix caux ninh yietc jauv mingh ndaamv. Zaangh wuom mienh zungv oix zaangh, mv baac ninh sienx Yesu daaih nzuonx mingh gorngv oc, wuov deix mienh zungv daaih mangc weic zuqc buatc ninh goiv yienc nyei maengc. Naaiv hnangv nor, zien sienx Yesu mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv ninh gorngv, mbuo buatc Hipv^lu Sou ninh donv taux mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 6 zaang 7 mingh taux 8 ninh gorngv, haaix nzong ndeic zanc-zanc duqv mbiungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx, weic zuqc tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mv baac haaix nzong ndeic kungx cuotv njimv, cuotv miev, se maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc zioux aqv. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Yie doqc taux mv yiemc Ging-Sou oc. Mbuo mienh waac gorngv haaix sin-biei jiex nor, dongh mv yiemc Ging-Sou oc. Donv taux mbuo gamh nziex jauv naaic hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang naaiv ninh gorngv taux naaiv, gorngv haaix nzong ndeic, haaix dauh mienh nyei maengc, haaix nzong ndeic haaix zanc duqv mbiungc wuom liemh, duqv Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc daaih. Hnangv nor nor mbuo horpc zuqc mbuo nyei gaeng-zuangx naaic cuotv daaih longx nyei, tengx mbuo zoux ndeic mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv, mbuo horpc zuqc benx fuqv nyei jiu-baang. Tin-Hungh liouc fuqv bun mbuo camv gorngv, mbuo horpc zuqc benx liouc fuqv bun taux lungh ndiev mienh. Mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Mv baac daaux nzuonx se gorngv mbuo haaix nzong ndeic kungx cuotv njimv, cuotv miev oc. Njimv caux miev naaic zuiz jauv oc. Mbuo gorngv mbuo jiu-baang Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longx gorngv, mv baac mbuo zanc-zanc baamz zuiz, zanc-zanc zoux zuiz oc. Aav lamh deix zuqc zioux aqv. Zuqc zioux naaic ndortv deic nyuoqc oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuqc zioux naaic mbuo buatc taux zuqc ndortv deic nyuoqc. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zuqc zioux fai zuqc douz buov qui nzengc naaic, hiuv duqv deic nyuoqc zuqc douz buov naaic hnangv nor. Naaiv naaic gorngv taux naaiv mbuo horpc zuqc, mv baac haaix nzong ndeic mbuo zoux haaix dauh oc? Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc? Mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh. Zoux Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Baulo ninh gorngv mbuo zoux Tin-Hungh liangx-ndeic nyei mienh. Haaix nzong ndeic oc, maaih njimv cuotv, maiv lamh longc oc, mv lamh zuqc zioux. Mv daan zuqc zioux hnangv, nqa'haav zuqc ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc naaiv gengh donv taux mbuo gamh nziex gorx. Yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo gamh nziex gorx wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Yesu gorngv, mv dungx gamh nziex mienh haih hoic meih maengc. Gamh nziex mienh haih hoic meih lingh wuonh wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux. Yie oix longc Ziouv nyei waac daaih kuinx mbuo oc, donv mbuo, mv dungx piatv tin-dorngh weic mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh waac ndongc naaiv mengh mv baac mbuo mv sienx oc. Sienx nor mbuo zuqc ei jienv, weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mv dungx piatv tin-dorngh weic zuqc mbuo baamz zuiz. Baamz ziex nyungc zuiz. Ging-Sou gorngv haaix dauh zoux nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Naaiv ndongc naaiv mengh baeqc, mbuo baamz jienv hnangv nor zoux naaic mbuo mv bieqc tin-dorngh guoqv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo zoux nyungc zuiz nyei. Mv baac mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx mv gaengh zaih. Corc mbuo zoux nyungc zuiz mienh, mbuo maaih qiex maaih qangx mv gaengh zaih, mbuo zuqc nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz nqa'haav laai nyei oc, mbuo piatv tin-dorngh oc, piatv tin-dorngh weic mbuo guangc, weic mbuo hnyouv ngaengc, weic mbuo cuotv Tin-Hungh, fai gorngv weic mbuo tuix bouc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, weic mbuo hnamv taux yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx, yietc liuz hitv kuonx dorngx fai tin-dorngh oc. Ih zanc naaiv mbuo hnamv taux yietc liuz hitv kuonx dorngx, tin-dorngh nor, ih zanc yiem naaiv lungh ndiev, yiem kouv naanc lungh ndiev naaic, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc Baulo ninh gorngv, ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc maiv haih beiv taux dongh yietc liuz duqv orn-lorqc nyei dorngx, maiv haih beiv taux. Hnangv nor nor mbuo yiem naaiv lungh ndiev buangh zuqc kouv naanc nyei jauv naaic, mbuo zuqc hnamv taux mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei tin-dorngh dongh mbuo yietc liuz hitv kuonx. Yiem naaiv baamh gen naaiv kouv ga'lorqc, mbuo zoux gong mbuo maiv zanc hitv kuonx nyei dangh. Mbuo hitv kuonx oc, mbuo hitv kuonx maaih ndau mun, ndau mun, ndau mun. Mv baac yiem wuov tin-dorngh dongh yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx, mbuo mv zuqc mun, mv zuqc ngorc. Mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem wuov hmien doic hmien, taux maanc gouv maanc doic. Mv norm hitv kuonx dorngx naaiv dongh mbuo mouz laanh mienh mbuo mv oix piatv nyei dorngx. Yesu ganh gorngv, kungx goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx nyei mienh. Yesu doqc benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh gorngv, ziangh hoc oix taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kuv fienx. Duqv njoux mienh naaic mv deix i nyungc naaiv hnangv nor, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc. Baulo ninh gorngv, mv baac yiem Maako Sou da'1 zaang 14 taux 15 naaic, mbuo mangc longx deix. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh naaic, ninh gorngv, meih dorh yie gorngv deix waac, meih daaih taux yie mbuo biauv, tengx yie mbuo buov mienv oc. Ninh buov liuz mienv, ninh gorngv ninh sienx Yesu dorh deix gorngv liuz waac oc. Liuz naaiv hnangv nor duqv mi'aqv. Ninh mv gengh hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mv hiuv duqv ninh mbuo sienx, mv baac ninh mbuo sienx nyei. Meih mv hiuv duqv meih sienx, meih mv haih sienx oc. Mv baac Yesu ninh gorngv oc, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh hnangv nor, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kuv fienx i nyungc oc. Kuv fienx naaic Yesu dongh benx da'baamh mienh daic nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, haaix dauh hiuv duqv naaic nyei? Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Guangc zuiz ninh nyei mbiuv nor, zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Yesu nor, dorh jangv deix zuiz dorh bun meih mv duqv bieqc tin-dorngh zuiz naaic meih zoux nyei. Mv baac meih sienx Yesu naaic meih mv haih zoux nyungc zuiz, corc meih gengh sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv. Meih zoux deix naaic ninh zanc-zanc mbuox jienv meih, zanc-zanc guaix jienv meih nyei hnyouv bun meih hiuv duqv gorngv naaic, Janx nyei waac gorngv convict oc. Zanc-zanc oc, mbuox meih hiuv duqv gorngv naaic meih zoux dorngc Tin-Hungh, meih zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv mbuo buatc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx Tin-Hungh. Mbuo gengh zien goiv hnyouv guangc zuiz nyei fai? Fai gorngv mbuo corc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc? Maako Sou da'1 zaang 14 taux 15. Zuiz-mienh oc, qiemx zuqc Njoux Ziouv, sienx Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv oc. Lomaa Sou gorngv yietc zungv benx zuiz-mienh. Yietc zungv zuiz-mienh leih Tin-Hungh njang-laangc go. Weic zuqc yietc dauh mienh daic oc, yietc dauh mienh zoux zuiz, Aa^ndam zoux zuiz. Mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo cuotv seix daaih yiem maa ga'sie mbuo zungv benx zuiz-mienh. Mbuo yungz daaih mbuo benx zuiz-mienh. Weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo maaih zuiz nyei buonv, mbuo ganh yaac ginv zoux zuiz liuz mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc yietc dauh zoux horpc, haaix dauh sienx kaux Yesu zoux horpc nyei jauv, mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo naaic mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo mienh waac gorngv ninh nziaamv nzaaux mbuo, fiqv mbuo, fioux mbuo oc, benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo nor, buatc ninh Dorn zoux nyei gong div mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo duqv njoux oc. Nzuih nyiemc mienh haiz nyei, hnyouv sienx aeqv, mbuo ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei waac, mbuo sienx taux, sienx ei Ging-Sou, mv zeiz sienx hnangv. Maaih mienh piatv tin-dorngh oc. Naaiv Janx nyei waac ninh gorngv maaih mienh piatv tin-dorngh yietc ndorqc hnangv. Mbuo gorngv, yie ziex laaic lauh yie hnamv mengh baeqc hnangv naaiv piatv tin-dorngh yietc ndorqc, zoux gorngv yie zaah mangc liuz se daaih buatc cing. Ninh gorngv maaih mienh piatv tin-dorngh yietc ndorqc hnangv nor, yie wuov zanc yie haiz liuz lauh haaix ziex hnyangx, mv baac yie funx mv mengh baeqc hnangv naaiv ndortv piatv ndorqc oc. Ninh mbuo buatc hnangv, piatv yietc ndorqc hnangv. Ninh mbuo funx daaih hnangv nor nyei, maaih mienh sienx Tin-Hungh yiem naaiv nqorngv-famv nyei, ninh mbuo nzuih nyiemc nyei. Mv baac nzuih nyiemc ninh hnangv, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo hnyouv mv sienx. Ndo jiex nyei dorngx yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo mv sienx oc, yietc ndorqc yiem naaiv nqorngv za'naaiv yietc ndorqc. Ninh mbuo mv sienx oc, za'naaic ninh mbuo sienx naaiv hnangv, ninh mbuo mv sienx yiem naaiv, ninh mbuo piatv tin-dorngh yietc ndorqc. Eix leiz naaic hnangv nor. Maaih camv nyei ninh mbuo hiuv duqv nyei, haiz mienh gorngv jiex nyei, meih gan jienv gorngv deix waac maah, yie gan jienv gorngv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo maengc naaic mv gengh zien sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maengc naaic gengh mv goiv yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv yaac mv sienx. Mienh cingx daaih hnangv nor piatv oc. Ninh mbuo nqorngv gorngv nyei, nzuih gorngv nyei, mv baac ninh mbuo maengc naaic mv ziangh ei hnangv nor. Yo^han da'3 zaang Yesu gorngv, mienh naaic gaax yie haaix nor duqv njoux. Mv dauh mienh naaiv ninh nqorngv hiuv nzengc oc. Ninh mbuo heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh zoux Faa^laa^si mienh, ninh nqorngv hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh hnyouv mv sienx. Ninh naaic gaax Yesu, yie hiuv duqv meih mv zeiz pou-tong mienh oc. Nor ninh naaic gaax Yesu, yie haaix nor zoux se daaih duqv njoux? Yesu gorngv mbuox ninh oc, se gorngv yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, jiex gorngv maiv dungx piatv tin-dorngh nyei guoqv, maiv dungx piatv tin-dorngh, maiv dungx piatv daaih yietc liuz hietv nyei dorngx oc. Mbuo oix zuqc sienx Yesu. Mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh siang-yungz jiex daaih, loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Hnangv nor siang-yungz jiex daaih oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh oc, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz mv daaih gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Yesu nyei waac, benx Yesu nyei sai-gorx. Zoux sai-gorx joux waac mbuo mienh faan naaic maaih leiz gorngv mbuo zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux. Yiem mbuo sienx Yesu daaih, mbuo gengh zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ganh zoux Yesu sai-gorx mv zoux naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mv zuqc mienh gorngv taux mbuo. Mbuo gengh piatv tin-dorngh fai mv piatv naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Corc yiem mbuo hnyouv naaic mbuo maaih cai nyei nor oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hiuv duqv dingc. Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh aeqv, Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv cing mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo kauv mbuo ganh hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor, yie dorh Tin-Hungh waac daaih douc, mv oix mbuo piatv tin-dorngh. Maaih mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo mv sienx. Maaih mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz. Maaih mienh piatv tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo duqv seix jiex mueiz, mv baac ninh mbuo leih go, ninh mbuo cuotv, ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo seix liuz mueiz hnangv ninh mbuo cuotv mingh, mv sienx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic bun cing ninh mbuo mv sienx oc. Maaih mienh naaic ninh mbuo nzuih gorngv sienx mv baac maengc ziangh mv sienx. Mbuo zuqc nzuih gorngv sienx, zuqc ziangh maengc sienx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc nor zoux. Ziouv nyei waac gengh mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic Cross Point jiu-baang mienh, bun ninh mbuo gengh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv bieqc taux ninh mbuo hnyouv mingh. Zinh ndaangc yie mbuo hnangv diqc do nor, maaih i maengx laic nyei diqc do nyungc, gaatv haaix bung duqv nyei. Ziouv nyei waac zuqc hnangv nor bieqc taux yie mbuo hnyouv. Maaih haaix nyungc yiem yie mbuo hnyouv dangv jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo gaatv guangc nzengc, dorh Ziouv nyei waac daaih gaatv guangc nzengc, bun yie gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv piatv tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc piatv. Zinh ndaangc feix duqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih maaiz biauv nziouv deix, mv baac ih zanc corc mv zaih, mv piatv. Piatv deix hoic deix yie mbuo hnangv. Zinh ndaangc feix duqv lunx nyei ziangh hoc yie mbuo zoux deix naaiv zoux deix wuov, mv baac mv zaih. Ih zanc yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei, yie mbuo corc haih zoux nyei. Zinh ndaangc feix duqv yie mbuo gorngv naaiv gorngv wuov mbuox yie mbuo hmuangv doic, mbuox yie mbuo auv, mbuox yie mbuo nqox, ih zanc corc maaih ziangh jienv nyei, corc gengh zaih. Mv gunv gorngv jiex daaih wuov deix mv maaih qangx gorngv, mv baac ih hnoi corc maaih qangx gorngv nyei. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo piatv naaic hoic caamx baav yie mbuo maengc, hoic deix baav yie mbuo maengc, nyauv deix baav yie mbuo maengc, zorqv deix baav yie mbuo maengc, piatv mv benx haaix nyungc. Yie mbuo nzuonx mingh haih yienc nyei. Mv baac se gorngv yie haaix dauh piatv tin-dorngh, ninh mbuo gengh piatv nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv nyei mienh yiem naaiv, bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo ganh zaah, bun ninh mbuo kauv ninh mbuo ganh hnyouv, mangc gaax ninh mbuo gengh sienx Ziouv fai mv sienx. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Maaih ziangh hoc yie mbuo tuix bouc, maaih ziangh hoc yie mbuo namx hnyouv. Mv baac mv zeiz gorngv yie mbuo gengh mv sienx Ziouv. Maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac bun yie mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Se gorngv haaix dauh ninh mbuo sienx Ziouv mienh mv baac ninh mbuo namx hnyouv deix, tov Ziouv nyei waac bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Se haaix dauh ninh mbuo gengh zien sienx Ziouv mienh, ninh mbuo leih go Ziouv deix, tov Ziouv nyei waac ken ninh mbuo nzuonx daaih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv nyei waac. Yiem naaiv yie mbuo camv nyei, bun yie mbuo mv duqv mangc taux minc zinh, mv baac mangc taux hoz nqaang nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.